Pu Remliana, Pu Thingremliana nen hming chu. Hei, a thingrem hi lian ta lutuk ngai le chhunga thil awm a tam khawp a. Helai tlangah hian tul an nei ṭhin a. He tlang pawimawhna hi sawi tam ngai lo, na hretute kan nih hlawm ka ring a. Japan ral len lai pawha darthlalang puten hmun an lo siamna, signal inpek chhuahna hmun, hmun pawimawh ti khan sawi tawi tawp mai la a ṭha awm e. Khu lai tlang, khu lai maicham siamna hmun kha a ni a. Chuan helai tlangah hian a kum chiah kha a ziak te ka lo en leh tawh lo va. Keimahni lam chan kan sawi anga midang hun hman zawng zawng chu kan hriatpui pha lo va. Khulai a in te maicham hmunah khuan hun vawi engemaw zat kan rawn khawih tawh a. Helai tlangah hian ṭum hnih a ni maw kan lawn? Ephraim Meidet leh Seluphan han phun kha a ni a. Chuan hei vawiinah Pu Thingremliana kum 90 ral kai tawh a ni a. A hun hmasa chuan Pu Kawla ho zinga tel, Pu Kawla te nena rawng lo bawl ho an ni a. Chutia hun hmasa pawh ram lo sai a, hun pawimawh tak, vawi tam tak lo khawih tawh an ni a. Pu Kawla leilungah a hun te lo tawp a, ṭhangthar ten an rawn chhunzawm ang a tia kha. Pu Kawla ho zingah chuan ani hi helam kawnga la tlan chho zel. Sialsuk tlangah pawh awm chu an la awm na a. Tul eng eng emaw chu an la khawih rualin thil tam tak hi an ti thei tawh bik lo chin a awm a. Amaherawhchu an la ding ve reng tho va. Chutiang chuan ani hian ṭhangthar tena he hun zawlnei kal hmasa tena an lo puan leh an lo hrilh lawk te la rap chho ve zelin kum 90 ral kai tawh pawh ni sela, ṭhangthar te pen rualin a la rawn pen chho zel a. He tlang te hi lawn thei tawh lo tura kan ngaih a ni a. Awm hmunah pawh ka va chau em ve aw ti reng tawh hi a ni a. Amaherawhchu Lalpan tih tur a pek a tih zawh hma chuan leilungah a chawlh a la rem lo va. Vawiin hun pawh hei min han thlen leh a ni a. Tlang te engtin nge kan lawn ang aw kan ti a. Kan hun khawih hmasak zawng zawngah khan khulai maicham bul lawk thleng chauh khu motor a kal thei a. Khulai aṭang khuan a ho hian kan inchhawm chho buk buk ṭhin a. Vawiin erawh chuan helai tlang khawtlang neituten a hmun thleng thlen theiin kawng te an lo buatsaih a. An chungah pawh kan lawm hle a. Chuan he hun a hi Seluphan phun dawn khan hei tlang neitu Pu Duhzuala kan hre chiang a. Tlang neitu Hmuifang tlangah a awm tih mai ni lovin thlarau lamah tlang neitu, he tlangah pawh thlarau lam ṭula Lalpan vawi engemaw zat a tir a. Heng Ephraim lung te pawh lo han phun a, cross te pawh phun a, chutianga hun lo hmang tawh chu a ni a. Ka parem a ṭulah hian aman a la rawn thual leh ang a, a tlangpui kan sawi hmasak loh chuan Seluphan phun dawn khan a tlang neitu rawnin, a tlang neituin helai deuhah hian ni se tia helai pangah khan han phun a. Nimin piah mai ah khan ama nunah a betuin a rawn biak lehna, in ramah hian ka lal lui tawh dawn a, hmun sang ka chang tawh dawn a, Seluphan tlang sang lai ding lova kha tlang sang lai insawn chho tur a ni tih kha keini ho maicham rawngbawl ho zinga rawn keuh lut a. Kan han ngaihtuah a, engpawh ni se a tlang neitu kan biak phawt loh chuan keimahni thua kan duhna hmuna ti ngawt thei kan ni lo kan ti a. Chuan hei Pu Duhzuala kan han bia a, anin, chutiang a nih te chuan a remchan lohna tur a awm ka hre lo ve, a ti a. Hemi hi Pu Kawla hovin Joseph-a thlah Manasseh faten hnam saltang an chhuah ta tih hi 92 kum khan an lo han phun tawh a. Chuan a hnu hei hi tlak lam hawi a lo ni ta a. Hun lo kal zelah chuan Ephraim a ni em? A ziak a kha. Chhiar ang aw. Ka thei lo sia. Hei hi Pu Duhzuala te hovin Ephraim, Genesis bung 48 chang 14, Mathai bung 22 chang 1 aṭang chang 14 tlawh chhanin he lung hi an lo phun a. Phuntu Chithlan Lalpuithiam. Chithlan Lalpuithiam. Hnam thianghlim. Hnam thianghlim. Pathian thlan bik te. Pathian thlan bik te tih kha chhuah chhawng, chhuah lam hawiin an lo phun ta a. Kha ngawt pawh ka sawi dawn a, sawi tur a tam hle awm e. Hun hmasa chuan ni tlakna lam hawiin phun a ni a. Ephraim lung a chu ni chhuahna lam hawiin an lo phun pawh hi sermon tling niin ka hria. Tah chuan a karah hian thingkawkalh cross an phun a. Chu chu a lo tlu hlauh mai a. Chulai hmun awl Manasseh leh Ephraim lungphun inkarah cross kan phunna khan kan dah chho anga ni mai lawm tiin ani hi paremana tul an neih tawh chuan a zawng zawng a lo khultu a ni a. He tlang aiawh leh thuthlung fate aiawhin chu phalna chu kan han dawng ta a. Chumi chinah ngawt pawh chuan kan lawm hle a ni. In ramah ka lal lui tawh dawn a, hmun sang ka chang tawh dawn tia kha a dawn a nih avangin hmun sang lai takah Ephraim leh Manasseh he unau inthlunzawmna a suihfin thu atana kan hnam flag, kan hnam chhinchhiahna seluphan vawiinah hian tundinin an awm ta a. Tah chuan seluphanah chuan hluk ral inkilh bet anga, do zo in la chho anga, sihneh in phun bawk anga, lung pawh hmun tam takah a awm a, Rupa khama mi kher tih kha a ni a. Rupa khama mi kan rawn la chho va, khami awmzia chu a sawi tawh ang khan NGO te, pawl hrang hrang, maicham hrang hrang te a hun laia Pathianin a mal a sawm tun thleng pawha mi tam zawk chuan kan la chhawr em em tho si a kha. Jentail te tih lanna eng tawpa Israel te ropuina lo lang turah hian chu chu phum a lo ngai ta a. Vawiinah hian thil lo awm tur hlimthla kan zar a ni a. Chu chu he zekhelhna hi a lem a ni lova, a tak a ni tih erawh chu kan hriat a ngai a. Vawiinah hian NGO emaw, pawl emaw, maicham emaw, zu dona lam a ni lova. Hunina a liampui chin zel tur zekhelhna a kha a taka chan chhuah a ngai vangin kan pu nunah chung chu a lo thleng a ni tih a kha vawiinah ram mipui ten kan hriat a ngai a ni. Vawiinah hian engmah keinin do kan nei lova. Hun hlui liam tur, hun thar lo piang tur, a chhuak tir kan hmu e kawl rawnah, kan lal chhum anga zing khua kan zauh dawn e, i tle seng hlei lawng e ni ri riai tia kan mi hmasa ten hla a an lo phuah ang khan, vawiinah hian Jentail te tih lanna eng vui liama Israel ni thar lo chhuak tura chu a hlimthla zar chhuahin a awm ta a. Thangchhuah diar chu he Sulophan hnam chhinchhiahnaah hian, hnam flag-ah hian khimtir a ni a. Tin, chu huna chu mihring tena tihchhiat mai mai theih a nih loh avangin tawlhloh puan bihtir a ni. Hei pawh hi awm hlen tur ve ve a ni a. Tin, hluk ral hi kan sawifiah lawk a ngai awm e. Vahluk chu rannung zinga sava ni chiah lo a ni a, thlawk thei si, thehlei kan tih ang ni chiah si lo, bak anga thla nei. A zawl a kham pheiin emaw thlawk thei miah lo, chho zawng pawh a thlawk thei miah lo. Thinga an lawn a, hmun hrana a insawn dawn pawn thinga sang taka an lawn a, chhuk zawngin an thlawk a, thing bula a zu tum a, tah chuan a lawn leh a, a san vawr tawp aṭangin a thlawk leh a, chutiang ang chu vahluk nihphung chu a ni a. Tin, hluk ral chu thing a ni a. Vawiina Selupana kan kilh beh hi hluk ral hling thel thlak a ni. Hluk ral thing hi thing chang tak, hmanraw pawimawh taka hman ṭhin a ni a. Chumi hling chu thel thlain he Seluphanah hian kilh beh a ni ta a. Chu chu vahluk chuan thing sang tak aṭanga thing danga pakai tura a va bawh chiah khan hluk ral hi a va bawh fuh chuan a tan thihna inhliamna a ni. Chu pawh chu a awmzia chu sawifiah tam ngai lovin, he Seluphan hnam chhinchhiahna, Khuangchawi pa, Khuangchawi nu, Thangchhuah pa tena Seluphan an phun a, chumia talh tura chu sial an chaih hrep a, an vaw hrep a, hah takin khawlaiah an chaih a, Seluphanah an thlung a. Chu chu hun hmasaa Bible an neih hma, ringtu an nih hma daiha Lal Isua cross-a khenbeh tura man a ni a, chaih hrep a, vuak hrep a, cross-a an khengbet, an ze lo khelhna ril tak a kha a ni. Vawiinah pawh hian thing kawkalh hi a hlu lo lam ni lovin, sakhaw dangte nen pawha kan inawrh ṭawm, kan inṭawm tlan thil a ni a. He Seluphan hi chu kan hnam ṭobul ah pawh chhui dawn pawhin thui tak chhui tur a awm awm e. Thlang an rawn tlak dawn pawha, hi mi khawchhak an, helai ram an rawn luh hma pawh an lo phun tawh a kha a ni a. Chutiang chuan hnam chhinchhiahna, hnam flag a ni. Hei hi a cross em em ta a ni. Chungte chu a kalphung tlangpui a kha kan sawi hawng hmasa a ni. Vawiinah hian he hun hlu tak mai ṭawmpui tura Serchhip tlang aṭangin Pi Zonuni te, Pa Khuma te ho, mi panga rawn kalin helai Hmuifang tlangah pathum an, pathum in mi an ṭawiawm thei a. Samlukhai leh Sialsuk tlang aṭangin mi pariat kan lo chho a. Chutiang ang dinhual theia khawvel hun chhe tak kar leh heng ang hun te miten engmah lo an ngaih hmuna Lalpan ṭul a tihna ram he cross tak mai dinpui tura lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan han sawi nghal bawk a ni e. Chuan ka parema hian thil pakhat ka la sawi kim loh a awm a. Hun dangah chuan ran thisen, Lal Isua Krista thisen entirna atana ran thisen hman ṭhin a ni a. Tun hun atana erawh chuan he kan hnam pasalṭha ten khawtlang an luah a, an ram chhung an han chen fe ta a. Tunah chuan khawnbawl upa te nen rorel a ngai ta. Kan ram kan lo tlan da ta, kan khaw buluah lai hi sawn a ngai ta, tiin pasalṭha te nen ar an pawm a, ar zo ar hunbi nei a khuang ṭhin. Kan ram va bawh tura hi a hmun hma te ṭha hle mah sela, ar hi a khuan loh chuan luah tlak a ni dawn lo va, tiin ar an pawm a. Tah chuan an hmun va enah khan ar a khuan chuan, e, helai hmun ngei hi hmun thianghlim, hmun thawveng a ni e, hmun ṭha a ni e, tiin tah chuan ngaihngam takin an khaw bu luah, an ram lo tlan fe tawh a kha insuan nan an hmang ṭhin a ni. Ral lamah pawh him tawk tura an ngaih hmunah chiang chuan an insuan a. Vawiinah pawh hian he hun kan lo kal hian kan hma ram lo lang tur kan nghah a hi arpa hlui sen kan rawn ken a hi a khuan loh chuan tiin kan rawn lungngai viau va. Amaherawhchu a ar hi a tal a, a thisen hi hman tur a ni tawh lo va. Kan ar rawn ken a hi he hmun mai ni lovin kan hmaa kan khaw thar kai turah hian ar a khuang em tih a kha rawn finfiahna a ni a. Hei kan rawn keng chho va, a hmun kan rawn thleng a, ar chu a khuang nghal ta map map mai a. Kan ram luah tura hi ram thianghlim, ral lakah pawh him, hmelma tena an khawih pawha Elisa anga aman phuba la lo va, chunglam zawkin a phuba latu a rawn tir ang khan, heng kan hnam chhinchhiahna flag kan tih ngeia pawh hi an chhia lo pe emaw, sawi chhia emaw, a lo ti duh dah emaw tanah chuan va hluk ang khan hlauhawm tak a ni. An chhia a tling tawh a ni tih hi hnam mipuite hnenah kan han inhriattir bawk a ni. Vawiinah kan ram luah turah hian ar a khuang a, Zo arpa, arpa hlui sen kan rawn ken a chu a hmun hma kan thlen aṭangin a khuang nghal map map mai a, chu chu a lawmawm tak meuh meuh a ni tih kha kan han sawi leh ni sela. Chuan ka Pa Rema hian ama ṭul awm ang ang te inthlahrung miah lovin han ti sela, ama taksa chak lova rei tak pawh ding thei lova, tah chuan ka Pa Rema hian